Bom dia minis, kel vídeo li hoje é un amiga ki pidim pa N faze. E fla-m pa N faze-l un vídeo ki ta fala di mudjer kabuverdiana. Bom minis, hoje N sen fala nhos di mudjer kabuverdiana pa N faze-l prazer. Mudjer kabuverdiana bali pena di oia ta pasa, mas pa fika di lonji pa djobe, pamodi mudjer kabuverdiana é stribilin di mudjer, undi finka pé fumu fitxa. Mudjer kabuverdiana ten karanbedju sima pedra, ka ta fri ka ta pega lumi. Mudjer kabuverdiana oras ki sta kontenti ta maxi ta raganha denti sima sol na Kabu Verdi ta maxi ta raganha. Mas oras ki sta xatiadu é sima vulkon di fogu en erupson, ta kaba ku tudu ki sta pa tras, pa frenti i pa ladu. Mudjer kabuverdiana, óras ki sta filís, ta papia rixu sima pexeras di praia. Mas óras ki sta tristi, ta txora rixu sima txuba ku strubada. Mudjer kabuverdiana, óras ki odja ken ki kre, ai mundu, tudu se korpu ta treme sima txon di ilha di Brava. Mas óras ki ka kre, Ka bu sprumenta nen poi mo, pamo ta bira brabu sima katxor o kumasa ra rabu. Mudjer kabuverdiana é pilar ki ta susti tudu salabanku di omi kabuverdianu. Mudjer kabuverdiana é mai ti kaba na nada, ta kria ses fidjus ku sakrifisiu na ten ku na ka ten. Mudjer kabuverdiana é mudjer más korajoza ki Deus poi riba mundu. Mudjer kabuverdiana é stribilin di mudjer. Nha genti, forti orgulhu di ser mudjer kabuverdiana. Divagar na mundu nho.